ƀuôn krŭ Đêga, tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Đêga êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh mĭn găp khăp iêng găp dôk đĭ hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, drei ƀuh hruê anei ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, klei đăo drei amâo mâo klei êngiê. Lăn ala êa djuh anôk buh pla jih Yuăn klin plah mă msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh hruê anei, dơ̆ng mơ̆ng hruê 11 mlan 6 thŭn 2023, mâo lu mnuih djiê, leh anăn ƀuôn sang drei đăo kơ Aê Diê, Yuăn klin brei lui klei đăo ih. Lui klei đăo ya klei drei đăo mơ̆ng leh aguah tlam, đa Tin Lành Đấng Christ, đa Phúc Âm, đa msĕ si Mennonite, đa Trưởng Lão brei lui jih, nao hŏng Tin Lành Yang Êhô, Tin Lành miền Nam Việt Nam, amâodah Tin Lành thuần túy, dŏ anăn ñu brei, msĕ snăn. Klei anăn kâo čiăng êmuh ih dê, msĕ snăn si ih ƀuh klei anăn, msĕ snăn. Snei tui hlue kâo ƀuh, ñu lač kơ drei anăn ñu lač đăo Đêga. Ñu lač đăo Đêga. Pơ ñu anăn đăo Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, đăo kơ Việt Nam ñu hă? Tal sa. Bi tal dua, anei hĭn msĕ si drei ƀuh. Plei Lu A, Plei Lu B, msĕ si Plei Lu Ngŏ, Plei Lu Yŭ ƀơ tỉnh Gia Lai dih. Ñu nao iêu ƀuôn sang, mgô̆ ƀuôn sang brei mŭt nao Hội Thánh Tin Lành Việt Nam ñu lĕ. Hội Thánh anăn msĕ si klei êngiê. Ñu pia công nhận ñu mâo khuôn khổ. Ƀiădah kâo ƀuh mâo êngiê ôh. Đăo, ñu pia đăo độc lập drei anei, drei mâo êngiê drei. Ya mnơ̆ng mta drei ngă, amâodah anăn mă ƀaptem, amâodah ƀơ̆ng êa, mnăm êa suôr, amâodah anăn bruă gĭt gai sang Aê Diê anăn drei anăn ñu mâo các ban ngành ƀơ anei leh. Ñu mâo ñu pia trưởng phó thư ký, thư ký các ban ngành, ủy viên linh vụ, ủy viên âm nhạc, amâodah anăn ủy viên tương trợ phụ nữ, ñu pia thanh niên mâo jih leh. Pơ anăn Hội Thánh Tin Lành Việt Nam ñu mâo si mâo, akŏ ñu đăo knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Leh anăn ñu mâo ban tôn giáo huyện amâodah tỉnh chỉ đạo. Hlăm anăn ih čiăng hưn klei đăo, phải sự cho phép mơ̆ng ñu pia anăn mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh mơh, mơ̆ng ñu ban tôn giáo mơh. Leh ih tổ chức bất cứ bruă tổ chức amâodah tŭ iêu mâo anak đám cưới anei dih, ăt thông qua ñu mơh. Klei anăn, tui si drei ƀuh anăn amâo mâo klei êngiê ôh. Klei êngiê anăn, drei tự lập. Drei tự, ñu pia anăn tự lập đuč. Drei tự giải quyết vấn đề trong, ñu pia trong gia đình drei. Trong hội thánh drei. Anei ƀu mâo ôh, anei ñu thuộc, thuộc ñu sắp đặt. Anăn ñu lĕ klei êngiê. Ñu hưn ti knŭk kna Mi ñu lĕ êngiê msĕ si mrâo anei ƀuh Y Tuân Mlô ñu nao hưn anei klei êngiê ñu lĕ. Asei brei pơ̆k, brei sang nhà thờ anei dih. Nhà thờ ñu pia anăn msĕ si, ih si msĕ si Yuăn pia anăn xóa nhà tạm mơh. Dih anăn cách anei dua tlâo mlan thŭn 2023 mơh. Ñu pia anăn chủ tịch nước Võ Văn Thưởng dua mô̆ ñu nao. Hlăm anăn arăng čih đĭ hlăm ƀăng mang anăn, hƀĕ kơ čih ñu 400 triệu. Sa rơ̆t klei băk mô̆ ñu anăn 400 triệu mơh. Leh anăn truh ti anôk ñu pia anăn, hlăm čar, ñu pia anăn, si čar ñu pia anăn, dŏ êkei đăo anăn Hồi giáo anăn nah. Hồi giáo, Trung Đông, Hồi giáo. Trung Đông anăn kơ anăn đăo anăn kơ prŏng anăn ƀiă anăn. Vatican anăn. Vatican, Đông Âu dih Vatican. Ñu Vatican dih. Ñu leh kâo anăn prăk ñu pia si prăk nguồn ODA hĕ. Nguồn arăng brei kơ ƀuôn sang, kơ ñu pia đất nước nghèo. Ñu mă prăk ñu xóa nhà tạm ƀuôn sang. Ñu lĕ mơ̆ng hruê anei truh kơ thŭn 2025 dih. 25 mă ta 30 dih. Anăn kơ čih xóa nhà tạm. Hlăm anăn xóa nhà tạm kơ ƀuôn 50 triệu đuč. Leh anăn ƀuôn sang dưm mă prăk anăn 100 triệu lŏ, jing sa boh sang hoàn tất một cái căn nhà Yuăn pia. Leh anăn ñu nao anăn, msĕ si anăn dôk sang mrâo mŭt sang mrâo kăn thành ñu pia anăn sang anăn. Leh anăn yă sang ñu. Snei čiăng khăk si samơ̆ sang kƀĭn ñu mkra brei. Ƀiădah hlăm quy luật hlăm sang kƀĭn anăn ñu sắp đặt jih. Ñu mâo msĕ si mục sư ñu đào tạo trong đó ñu mâo từ năm 2006 đến năm 2020 anăn. Ñu pia đào tạo 21.118 vị mục sư. Hlăm anăn digŭ ñu čih anei không được ñu pia thờ phượng Chúa trên hết mà thờ phượng Đảng trên hết. Ƀuh mơh. Leh anăn các cái ñu pia bruă hlăm sang Aê Diê anăn ñu mâo ban tôn giáo. Gĭt gai, ya bruă mta mnăm êa suôr, mă dôk ung mô̆, mă dah bruă anăn, Giáng sinh ñu dê tất cả vân vân, tŭ ñu gĭt gai jih. Pơ anei tư gia sĕ drei anăn drei tự gĭt gai ñu lĕ drei vi phạm. Klei anăn kâo dlăng anăn tui si kơ mặt quốc tế, quốc tế amâo chấp nhận ôh klei anăn. Leh anăn drei ƀuh anăn amâo mâo klei êngiê ôh, anăn klei êngiê msĕ si đào tạo drei ƀuh. Mục sư msĕ si anăn drei ƀuh kơ Tim Drak. Drei ƀuh Manoah hĕ. Mă bruă kơ knŭk kna, vừa mă bruă kna, vừa mă ngă ban tôn giáo. Leh ti Phú Yên msĕ si Y Ngêk. Y Ngêk mă leh mnăm anak kơ rơbit leh. Leh Y Phúc. Tĭng tơm jơbian anăn, Ƀuôn Jô, Sa Êli, mă leh. Jih jang bruă anăn ñu mă anăn. Hơ̆k mơak, hơ̆k mơai, hơ̆k. Leh sai hĕ spơk kơ sang anôk kơ ƀĭn anăn. Ñu brei, ñu quản lý ih. Ñu quản lý ih anei hĭn, msĕ si kơ ƀuh, msĕ si Manet ƀuôn hmei. Manet ñu čê čê ñu chủ nhóm hội thánh anăn. Nao họp ƀuôn sang bruă knŭk kna họp păn prê mâo ƀô̆ ală ñu mơh. Yuăn phải thay mặt, có mặt Manet mới cuộc họp mới diễn ra. Nếu mà không có mặt, vắng mặt thì cuộc họp đó hủy. Mĭn snăn sĭt djŏ mơh. Ƀuh mơh. Snăn ƀu djŏ ôh kơ dlăng. Anăn yơh jih jang, drei ƀuh jih jang klei đăo ŏng gơ̆, msĕ si drei lač amâo mâo klei êngiê ñu djŏ dih ƀuh yơh. Drei đăo lĕ ñu pia tự do. Drei ti anôk čiăng kkuh mpŭ msĕ si hdră bhiăn dŏ quốc tế ƀuh yơh. Krah tač hĕ, amâodah hlăm sang hĕ, mâo mục sư hĕ, amâo mâo mục sư. Đó là quyền con người ƀuh yơh, tự do. Bi anei lĕ mâo mục sư kơh, mâo anôk anăn lĕ ih đã là arăng chấp nhận ih leh, jing ñu pia ra mắt leh. Leh anăn msĕ si ih lač mrâo anei, có mặt Manet kơh dưi ih, amâo mâo có mặt. Sĭt drei ƀuh ñu Aê Diê hĕ. Nă, msĕ snăn lah. Amâo djŏ ôh. Anăn jing dŏ cộng sản ñu sắp xếp ƀuh yơh. Brei drei ngă tui hlue khuôn khổ ñu drei ƀuh msĕ snăn. Snăn yơh jih klei anăn drei ƀuh. Đơ đăo hruê anei brei diih răng găp anei jih pôl hŏ. Ñăt ñu msĕ ih lač Manoah anăn lah. Kâo ƀuh yơh, kâo tuôm mâo klei truh yơh ñu. Ngă hĕ 4 tháng 3 2015. Ñu ngă êdrao lah. Manoah. Ai anh Manoah anăn. Ih čăl ƀuôn yă. Anei hĭn ñu mă wĭt photo leh anei mă leh. Ui, ñu mlŏ dôk kơ anăn hă? Mă tơ anăn mă photo leh. Snăn kâo ƀuh. Digơ̆ hưn leh êlâo kơ anăn. Dŏ wa ti ƀuôn ƀơn anei lah. Gơ̆ lač răng kơ Manoah hŏ, răng kơ Manoah. Jing lĕ gơ̆ lač. Gơ̆ mtô Kinh Thánh căn bản hlăm ƀuôn Bhao, hlăm ƀuôn Hai, hlăm ƀuôn Dak anăn mtô mlan. Ƀiădah gơ̆ mtô anăn lĕ, gơ̆ tuôm yăl dliê hŏ anh Manoah, công an tỉnh thâo yơh, năm 98, 99, mă điều tra gơ̆ yơh. Ih ƀuh yơh. Leh mă điều tra gơ̆ anăn lĕ jing snăn ñu iêu gơ̆ mâo mông msĕ si ñu pia sinh nhật anak ñu. Sinh nhật anak ñu mơh jing lĕ nao ƀơ̆ng huă ƀơ anôk quán Yuăn ƀơ huyện dih gơ̆ mnao ôh gơ̆ lač. Wang swang êmô, wang swang kbao, mtam mĕt truh kơ 11 mông hruê dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, kâo hmư̆ dŏ klei anăn. Gơ̆ lač ñu mâo mục đích leh mơ̆n, ñu mâo ý đồ leh, ñu brei nao huă êsei Yuăn. Ih ƀuh yơh, ih răng kơ Manoah. Snăn yơh kâo ngă hĕ 4 tháng 3 2015 ayŏng răng ƀuh lĭng ñu pei jhat mă ai tăm. Msĕ si dŏ ƀai klei mmuñ dŏ, Fulro mmuñ yơh. Klei pei truh ƀuh lu klei ênguôt. Ih pei nao klei ngă sang ti djiêu msat kmha kâo mtam. Gê kyâo bi kal mă klei. Klei si sang snei đih lah snei. Ƀăng msat kơ anei, ih ƀuh yơh, ih pei. Tlăk nao ƀuh lĭng, nao ƀuh lĭng yơh, sang ai anh Manoah. Truh 11 mông hruê dơ̆ng. Nao huă hŏng ti huyện yơh, quán bả bò prŏng yơh. Huă anăn lĕ, kâo lĕ djă dua điện thoại, mâo dua boh điện thoại. Dua boh điện thoại kâo dôk nộp sim Vodafone sa, nộp sim Viettel sa. Kâo tlĕ đuĕ mơh mĭn dah hơi deh AB, jing hlăm anăn ai anh Manoah anăn sắp xếp leh kâo, nao huă quán bả bò. Leh huă quán bả bò anăn snăn hlăm anăn lĕ kâo mdiăng yang Maka ai Jin, yang ai. Yang ai ti tul tlôn kâo mtam rơdŭ gŭn ih huă, ƀuh yơh. Hlăm anăn wăt di ma anăn ƀuôn Bik di mơh. Djŏ ƀuôn Bơn di mơh. Hlei ma anei. Kâo ƀuh dah. Anăn kâo ƀuh ma, kâo hŏ, thầy truyền đạo mơh hĕ? Hlei pô. Ƀuôn Bơn anei hĕ? Ƀuôn Bơn anăn. Ma, hlei ma anei. Kâo bĭt yơh, ñu wang wang điêt điêt. Jŭ ñu. Jŭ wang wang điêt, ma anăn ñu kơ anei blă dlê. Snăn yơh, jih klei anăn anăn. Huă yơh, ƀơ̆ng yơh, dlăng lai êsei yang snăn đơ huă han. Truh 3 mông kngăl knga yơh. Leh anăn kâo lŏ hưn hŏng ñu, ai anh Manoah mơh. Ñu lač klei anăn kơ ñu amâo mâo kơ muôn ôh, jao jih kơ arăng ñu lač pioh mông Aê Diê. Amâo mâo ôh, kâo dôk mĭn yơh. Kâo iêu phung ƀuôn adei ƀuôn jŭr anei mnăm gai wê ƀuôn. Mnăm gai wê kâo amâo lač anăn ôh, gơ̆ mơĭt ôh, sa ƀĭt kâo mă mnăm čiăng tloh ai. Leh anăn kâo lŏ mnăm êa drao thuốc tây, kâo lŏ tlŏ chuyên êa drao, anăn kâo ƀuh đỡ ƀiă. Jing kâo lĕ arăng ngă êa drao lĕ snei găp anei jih pul ah. Kâo đuĕ hiu, msĕ si kâo hiu. Ñu pia 201, 201 kâo đuĕ mơh, arăng amâo mă mơh kâo. 208, 207, 208 kâo đuĕ mơh. Truh anăn, arăng ba wĭt anăn. Ơ ya, snăn ñu theo dõi mãi tăm ih kâo. Snăn jing kâo ƀuh. Tơdah drei mâo răng ôh lĕ, hŏng ai añ mă nuah, leh lu mnuih mkăn đa đa phung diñu. Djiê jih yơh drei. Snăn brei diih răng găp djuê pul ah. Snăn dŏ, drei mă snăn lač anăn, djŏ dih yơh. Ñu knuă pôlis tỉnh tăm yơh. Anak ñu, ñu lač, năm čô mă bruă msĕ si dŏ, hŏng knŭk kna cộng sản. Đa bác sĩ, đa mtô anh Vân, ênik ênei đa dŏ msĕ si dŏ, Niê anăn. Hner. Hner. Bác sĩ anăn hriăm dŭ mbĭt hŏng kâo trường Đại học Tây Nguyên. Kmă lĕ Hner, wĭt photo lah kmă lĕ. Snăn, drei ƀuh. Hner, Hner, Hner. Hner, Hner, Rala Hner. Snăn yơh, jih jang klei anăn ñu lač. Amâo năng ôh brei lương hưu kơ kâo ñu lač, 6 triệu. Brei kơ kâo lĕ, 20 triệu ka năng mơh ñu lač. Snăn nao sang ñu, ñu amâo mâo yăl dliê ôh dŏ. Dŏ ñu pia hlăm cuộc đời Chúa Giêsu klei myang dŏ. Klei hdĭp myang. Ñu yăl dliê bruă lăn ala mơh mang. Ƀăng êgei anei kơ boh ƀiă mtam, ñu mkŏ mjing sang Aê Diê, hmei nao ba prăk kơ ñu, msĕ snăn. Hmei hŏng phung ƀuôn Bhao, hŏng phung ƀuôn Hai, ƀuôn Hĭ nao. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anăn brei diih răng găp djuê pul ah. Phung knuă, phung mă bruă kơ dua nah khua. Kơ Aê Diê, ñu jing mục sư. Ƀiădah hlăm kđeh lĕ ñu jing pôlis tỉnh, brei diih răng. Hruê anei tuần mlô, êdah leh diih ƀuh leh. Ai añ mă nuah. Amâo mâo bruă ôh, knŏng djiê, djiê đuč yơh, djiê mơ̆ng mang yơh kâo ƀuh, msĕ snăn. Snăn jih klei anăn brei diih răng. Snăn. Snăn kâo ƀuh, kâo yăl dliê ƀiă kơ klei, hmei nao hriăm ti Mdrak, hmei dôk ti Phú Yên leh. Nao ñu thŭn 2000, ƀĕ dua, ƀĕ tlâo, ƀĕ êma, nao ƀĕ êma, ƀĕ năm yơh. Ênuk anei hriăm anăn ñu mâo, ñu pia mâo Thái Bích ƀĭng Nha Trang dih. Tơdah tĭng Mdrak thâo Thái Bích. Leh anăn mục sư Hương. Leh dê mục sư Hương anăn leh anăn ñu kơ bĭt yơh. Mă, mtô anăn ti sang Mă Ôk, ti giăm leh si anăn. Mtô tlĕ mơ̆n, msĕ mtô, leh mtô ti anăn ñu pia xã quyền ti ƀai quốc tế, quốc tế anăn, ƀu dưi mtô, arăng phát hiện anăn, ƀu dưi mtô lŏ ôh. Anei hriăm ti anôk, ƀuôn anăn lŏ, ƀuôn dŏ Krông Jin lŏ, anei hriăm Krông Jin, ƀu jing hriăm ôh. Snăn drei ƀuh anăn hriăm dăp đuč phăn tô. Huĭ knŭk kna cộng sản. Anei mơ̆ng anei knŭk kna cộng sản anăn, ñu pia sáp nhập ti anăn ñu quản lý ti hội thánh, ñu sĕ hội thánh Ama Seo ti ƀuôn Hĭ anăn. Ăt mŭt leh hŏng knŭk kna cộng sản leh mơh. Drei ƀuh. Leh anăn ñu đào tạo Y-Ŭk, anak Ama Dam, ngă, ñu pia anăn mục sư. Leh anăn ti Phú Yên sĕ Y-Ngêk. Ti huyện Sông Hinh, thị trấn Hai Riêng, ƀuôn Thô anăn, Y-Phúc. Anăn drei ƀuh jih jang ñu đào tạo, ñu sắp xếp êlâo leh. Snăn msĕ si ñu ƀuh anăn klei anăn msĕ si đơ phung anăn ñu khám phá hlăm hdruôm hră êlan dlăng ñu klei khám phá ñu mâo sŏng lač sĭt ôh msĕ si drei ƀuh hră Samuel nhất, Samuel nhì ñu pia anăn. Klei Samuel blah hlăm čar dih hlăm Aê Diê dôk mbĭt ñu mâo sŏng khám phá ôh leh anăn ñu huĭ mơh. Leh ñu khám phá hlăm hdruôm hră ñu lĕ brei ih pô gưt gai, gưt wĕ phung knŭk kna mă bruă ñu pia hãy khâm phục người cầm quyền. Ƀiădah người cầm quyền ñu khâm phục Đức Chúa Trời mơh ƀu mâo ôh. Yơh. Anăn jih jang bruă anăn ñu drei anăn drei pơtăng pơgăl yơh. Anăn jih jang ayŏng adei ƀuh yơh. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam anei hĭn ñu pia ñu chiếm được 99%. Hlăm anăn, phần ñu pia điêt sĭt đuč sang Aê Diê ñu pia tư gia. Anei hĭn msĕ si tư gia drei ƀuh ti ƀuôn Khĭt Sông Hinh Phú Yên msĕ si anăn anei hĭn, ñu pia anăn. Giải tán hả? Ñu ăt dơ̆ng čiăng mŭt hŏng knŭk kna cộng sản mơh jih jang bruă. Anei hĭn ƀuh. Leh anăn msĕ si ñu cạnh tranh mơh sang Aê Diê Ama Net anăn msĕ ƀuôn Khĭt leh sang Aê Diê Ama Nhă, Y-Ki Lêmô anăn. Anei hĭn, ñu arăng pia mục sư anăn brei ngă sang, kơ ƀĭn anei, kơ ƀĭn anei. Anei knŭk kna đang xem xét, ƀu brei ôh, đóng ti ƀăng jang anăn msĕ si Hội Thánh Truyền Giảng Phúc Âm brei mă hĕ. Ƀu brei ôh. Brei gơ̆ hĕ. Pơ dŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam dưi đóng ti ƀăng jang. Anăn msĕ si drei ƀuh Y-Krač, ƀuôn Y-Krač snăn mơh, ñu pŏk jih mơh. Snăn ñu ngă leh ayŏng adei. Snăn, jih jang klei anăn drei ƀuh leh kơ mĭn pula klei hmei hưn dah klei hmei mtă kơ diih čiăng kơ thâo răng, Y-Tuăn Mlô, Y-Ki Ban, Tin Drak tê, Y-Čăl Ƀuôn Yă hŏ, añ mă nuah brei diih răng. Msĕ mă pri, ƀĭng mă pri leh mơh. Mă pri, năm nay, brei diih răng, amâo mâo bruă ôh. Knŏng tơdah diih mâo răng leh, diih kăp dlăng wĕ, diih bi knăl wĕ, djŏ ñu pia drei đăo soh hŏ drei đing. Diih kơ bi knăl wĕ, sa êdeh dua êa drao. Kâo êlâo tlaih hĕ, dah mă tlaih leh. Jih jang êlan ñu bi hriêng jih leh. Kâo ƀuh jih leh yơh, hlăm diñu msĕ snăn. Snăn yơh kâo đuĕ kơ mnuih pula msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei dua ayŏng adei bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News adei. Lŏ sŭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan arăng gang, bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Arăng gang knŭk kna, bi kyar hlăm klei săng mdrŏng. Knŭk kna, knŭk kna, lăn ya ƀăng čar Dega ñu. Knŭk kna, knŭk kna, čar Dega.